Yariwan yachariy, Qichwa rimaypi semanapa pisi willakuyninpi, musuq lluqsimuq willakuy pallqarirqamun. Kay Andina, El Peruano, Universidad Nacional Mayor de San Marcospa. Media Lab Investigación Impa Hukllawakuspanku rurasqankum. Organización Internacional del Trabajom llamkaykunapi. Mana allinman llamkaqkuna chayanankumanta, pisichinankupaq kaqtam nin. Chaynallataq kay pachapi imakuna tikrakusqanwan, unquykuna pallqarisqanmanta allinpi kankutapas willarin. Kaykunaqa mana sasachakuykunapi llamkaqkuna kanankupaqmi, hinallataq kawsayninkuta mana allinman chayachinankupaq. Japonpa primer ministron Fumio Kishida, noviembre killapi Perú suyu watukamunantam willarikamunña, kayqa 2020 Perú APEC rurakuypi mapakunqa. Tinkuyqa maskanja Japonmanta, infraestructurapaqwan energía renovable kunapaq qullqi churamunankupaq kaqmanta, hinaspas kuskanku ruranakupaq kaqmanta. Kamachikuqmi Arequipa suyupi tarikuspan, industriaman chayaq tarpuykunapi kallpancharinanta niykun. Chaynapim iskay majes iwastawan yanapukyu yarqakuna. Chay suyupaq, allin kasqanta qhawariykum. 2024 watapa, iskay semestrinpaqñam, llamkaypi aslla. Chanin haypaqkunapaqmi, yapakuy kanja. Chaypa suyupi economian allinman chayaptin kanja. 2023 watapim, Perú suyupi takyasqa llamkay mirarirqun. Ichaqa 24% taraqmi hayparun. Encuesta Nacional de Hogarespa willakuyninman hina, chaynapim ruray kachkanraq. Kayllam semanapi pisi willakuy karqun. Huk semanapiña tinkusunchik.